Nunas rati mangda dupang lumanasa, mangda baos puput pangresikan mamargi, dané mangku dané niki jagi nguningang pamargi karya. Mangda asap saya. Menghadap ke timur. Nggih, pangresikan Bapak Déwa Walungan, puput pangresikan mamargi, linggihang pangresikan ring Bapak Déwa Walungan. Mari coba kita daftar Déwa Walungan Bapak sami. Nika ring natar ring sor linggihang. Terusang, dané mangku dalam kursi, saya perlu aja. Ini barang-barang yang digunakan dengan mangku. Ini sampun saya kami sampun saya ini kembali Inggih, tunas titiang dané mangku, matabuh ring ajeng. Usan punika malih ulengang pikayun Ida Dané makasami. Durus. Inggih matabuh ring ajeng dané mangku. Inggih puput. Inggih mangkin durusang dané mangku mangda wénten sayaga ring surya pasaksi. Inggih, yéning sampun sayaga, durus sayap surya upasaksi dané munggah. Inggih durus. Inggih, tabuh-tabuh ring ajeng. Nglantur mangkin ring pertiwi saur surya. Durusang ayap pagenian, sapisanan gelar sanga ring saur surya. Inggih, tabuh-tabuhin, mangkin ring linggih Suryan Tirta, upasaksi arta dinané mangkin, durus. Ring Suryan Tirta. Inggih, tabuh-tabuhin, mangkin durusang sayaga ring pataruhan posisi mamah, walungan. Sapisanan ring linggih Panca Datu. pamargi pajaruan petiti mahmah jagi kaangkat dumun. Nggih, kaping ajeng Ida Sang Maraga Wiku jagi ngangkat pangundangan buta makasami dumun. Sekalian panca suara. Inggih, sampun sayaga ring petaruhan, durus ayah. Kapisanan ayah Panca Datu. Ayah Panca Datu, Panca Kaki, Panca Upada dengan bangsa. Ayam Sekar Taman Pratama Muka. Tumpeng 11, sotan wewalungan duwé munggah. Inggih, tabuh-tabuhin mangkin ayam tebasan sesayut makasami. Rauh ring tebasan sesayut Arepan Widi, rauh ring tebasan sesayut Otan Wewalungan. Minakadi wénten aturang soda-soda nama Betara sami, taler kaya bunga. Inggih tabuhin mangkin pangerampet pangayaban malih pisan. Rauh ring pelinggih-pelinggih, Betara Rare Angon, Arepan Widi, ring ayut rauh ring Oton Wewalungan. Upakara sané tan prasida kacawis siki-siki, durus rampet makasami munggah malih pisan. Inggih, kaping untat, durusang ayam sekehan blabaran ring sor-sor pelinggih sami. Sekehan blabaran ring sor-sor pelinggih makasami. Inggih, puput, nabuh-nabuhin makasami. Inggih, indik pamargi upakara mapapada wewalungan, sampun jangkep katur kelur. Mangkin tunas titiang dama-dama Ida Betara, durusang ngambil dumun wewalungan duwéné siki-siki. Jagi katatabin pangresikan puja kawanan dumun. Sané durung mawastra nika ring atas keranjang sampun wénten wastra. Durusang dagingin wastra wewalungan duwéné. Iring bakta wewalungan duwéné ring ngaja ring belakang oton wewalungan. Panca suara tetep mamargi. Panca suara, tunas titiang ngayah tetep mamargi. Baik, nggih, mapinunas titiang ring Banjar Penyangga, pamekas sané lanang-lanang. Duaning niki jagi ngamargiang puniki upacara ngamargiang wekonan wewangunan. Matunas titiang ayah-ayah ini dalam hal ini, pamekas sané lanang-lanang, ada undangan ini. Jadi, Nggih, ini wastra ayam ambil serati. Wastra-wastra ayam ini ambil ambil, ambil dumun puniki. Ambil makasami wewalungan ayam, bébék, angsa banyak, kambing, asu, nika mangda kadagingin wastra dumun. Ini wastra-wastra ayam, ambil serati wastranya. Kadi sampun, wewalungan ngajeng. Malih dumun majéjér ngajeng menghadap ke timur. Tempat pembersihan nika catur dwi pada dumun. Dwi pada berkaki dua nika paling utara. Utara sih. Di belakang ada ini. Jadi nangkap dumun, kita ayam dumun. Ayam paling utara, bébék, usan punika wau angsa. Usan nika di selatan wau catur pada. Asu, kambing nika paling selatan. Ini sampun. Ini sampun kaping ngajeng, angkat. Halo, halo. Lurus. Nggih, mangkin Durmanggala. Tatabang Durmanggala katangkah wewalungan sami. Kapisan mamargi pangilén serati. Nggih, nglantur tatabang prayascita ka muka wewalungan. Prayascita ring muka wewalungan sami. Pangulapan ring sirah wewalungan sami. Ambil lis siki serati, lis Balé Gading ambil siki. Kalantur mangkin tatabang lis Balé Gading pelukatan ke sirah wewalungan. Lis Balé Gading pelukatan ke sirah wewalungan. Mamargi pangilén, lis Balé Gading duéné ring sirah-sirah wewalungan sami. Benang tetepusan taler mamargi ring wewalungan sami. Usan ngamargiang lis, margiang karawista ring wewalungan catur pada kemanten. Sané dua pada bébék ayam angsa nika kalpika taler sekar kemanten. Margiang karawista nika ring catur pada, ring kambing, ring asu, nika makarawista, sané makadi duang nika kalpika, sekar kemanten. Serati dupang linting oton wewalungan duéné dumun. Linting oton wewalungan mangda kidupang dumun. Usan makarawista wewalungan jagi natab oton. Yén sampun makarawista gésér ka utara wewalungan duéné. Mangda ketingalin banten oton punika ring ajeng. Gésér ka utara di depan oton wewalungan sami. Nggih, makasami wewalungan dwi pada, catur pada, durusang tatabang oton makasami. Durus. Tirta dwi pada mamargi ring kaki dua. Tirta catur pada mamargi ring kaki empat. Tatabang geni panyeneng ka wewalungan sami. Teterag sané madaging geni nika, tatabang ka wewalungan. Nampekang, nampekang geni nika jagi katiup serati. Inggih, nambahin tiga, dua, satu. Tiup geni nika, tiup. Wakilkan. Tepuk tangan makasami. Angayu bagia, wewalungan. Duéné sami sampun noton, santukan uripnyané jagi katurayang. Mangkin wewalungan sami menghadap ka Ida Sang Maraga Wiku. Menghadap ka Ida Sulinggih jagi majaya-jaya dumun. Nggih, tatabang puja pajayan-jayan ka sirah wewalungan sami. Panca suara tetap, Mas Suara. Panca suara tetap sampai mau pada nanti. Tunas sané ngayah panca suara tetap, Mas Suara. Sampai mau pada puput. Inggih, mangkin tunas titiang sané mundut wewalungan menghadap ke timur, mriki sané trepti. Sané makta wewalungan menghadap ke timur, mriki sané trepti. Nika mewakilkan wewalungan, jagi matur sembah ring Ida Sesuunan iriki. Taler tamu-tamu Ida Betara sané kantun ring madya jaba sisi. Durusang ngranjing ring utamaning mandala dumun, santukan indik pamargi muktiang karya dinané mangkin jagi kakawitin. Indik panca suara dados sineb dumun usan muktiang karya malih nika masuara. Sampai Ida Betara Rariangon puput mapapada ngénter pamargi walungan druéné jagi nyujur sunia. Nggih, mawali titiang matur ring tamu Ida Betara sané kantun ring jaba sisi, ring jaba tengah durusang ngranjing ring utamaning mandala. Santukan indik pamargi sembah pangubakti jagi kakawitin. Taler tunas titiang dané mangku durusang tunas ida pelukatan iriki, margiang pelukatan ring damuh-damuh Ida Betara makasami. Nggih, ini ngamargiang pelukatan nganggén sesirat, sampunang nganggén lis malih jero mangku. Nganggén sesirat kémanten. Ini piranti sané mundut wewalungan, sané makta wewalungan nika mewakilkan wewalungan druéné matur sembah nika tangan druéné di depan kepala wewalungan malih jebos. Nika damuh Ida Betara mewakilkan wewalungan matur sembah muktiang karya. Sané tiosan damuh-damuh Ida Betara nika sembahyang maturang sembah seperti biasa. Oke, Bu. Iya, kata nyén ke aku dawuh. Tuh. Siap, Komandan.